Nos t'ei, nos t'ei i nos te sigui. Risibí un kordial saludo di bo amigu, Boysi Edmond Isidora, direktamente for di akinan, estudionan di Solushon TV, i ku e pas i trankilidat di Dios lo sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Despues ku nos a kaba di hasi nos orashon, nos ta bosnan tambe a siele, nos ta bai kontinuá, nos ta bai sigui ku e lès di djaluna 30 di desèmber. E título di e lès ta Amor No Korespondé. E ehèmpel remarkabel di Dios su amor pa ser humano kaí nos ta hañ'é den e relato di Oseas. Dios a ordená e profeta Oseas bai kasa ku un muhé kab'é abrí. E yunan ku bo haña kuné lo ta mes infiel ku nan mama. Bo mester hasi e kos aki Pasobra e pais aki ta infiel na mi i ta kore tras di otro diosnan. Oseas unu un. E palabra di señor ku a yega na Oseas, yu hòmber di Beri, durante di e dianan di Uzias, Jotam, Ukas i Ezekias, reina di Juda, i durante di e dianan di Jeroboam, yu hòmber di Joas, rei di Israel, tempu ku señor a kuminsá papia pa medio di Oseas. Señor a bisa Oseas, Bai tuma pa bo mes un esposo prostituta i haña yunan di prostitushon, pasobra e tera a kometé prostitushon na gran manera i a bandoná señor. Oseas i su kasá infiel mester tabata ta un lès práktiko di e amor di Dios pa su pueblo, inkluso apesar di e infieldat i prostitushon spiritual di Israel. Pues, e ta un historia di e amor di Dios otorgá abundantemente na esnan ku no meresé esaki. En bèrdat, apesar di Dios su fieldat i amor kontinuamente, e pueblo tabata rebeldia kontra dje tambe. Konsekuentemente, vários biaha Skritura ta deskribí Dios komo e amante no korespondé di un esposo infiel. El a stima su pueblo perfektamente i fielmente, pero nan a menospresi'é i a sirbi i a adorá otro diosnan, kousando un tristesa profundo serka dje i kibrando e relashon, aparentemente sin posibilidat di reparashon. Nos ta bai lesa awor Oseas dieskuater un te ku kuater. E ta bisa, Bolbe, o Israel, serka señor boso Dios, pasobra bo a trompeká pa motibu di bo inikidat. Hiba palabra ku boso i bolbe serka señor. Bis'é, Kita tur inikidat i risibí nos ku grasia pa nos presentá e fruta di nos lepnan. Asiria lo no salba nos, nos lo no kore riba kabai ni nos lo no bolbe bisa na e obra di nos mannan, Nos Dios, pasobra serka bo Huérfanonan ta haña misericordia, lo mi cura nan apostasia, lo mi stima nan abundantemente, pasobra mi rabia a kita for di riba nan. Kico e versiculonan aki ta revela tocante e amor constante di Dios pa su pueblo? Den kuadro di ripitishon di e aktonan di rebeldia di su pueblo, Dios a deklará, Lo mi kura nan apostasia, lo mi stima nan abundantemente. E término abundantemente den e frase lo mi stima nan abundantemente a tradusí un palabra hebreo nidaha, ku ta konektá loke ta ofresé boluntariamente. E ta e mesun término ku ta usá pa e ofrendanan boluntario den e sistema di santuario. Atraves di Oseas i atraves di e relatonan di Skritura, Dios ta mustra un kompromiso i kompashon asombroso na su pueblo, asta apesar ku nan tabata bai tras di otro amor kada biaha, kibrando e relashon di e pakto, aparentemente sin posibilidat di reparashon. Dios boluntariamente a sigui ofresé su amor na nan. E pueblo no tabata meresé Dios su amor. Nan a rechasá i a pèrdè kualkier derecho di reklam'é. Tòg, Dios a sigui duna nan amor sin ningun obligashon moral òf di otro manera. Hopi hende ta mira Dios komo un gobernadó i hues distante i severo. Kon e imágen di Dios despresiá i afligí komo e amante no korespondé di un esposo infiel ta yuda bo mira Dios di un manera diferente? Kon e ta kambia e manera ku bo ta mira bo propio relashon ku Dios? Pregunta. Tremendo les atrobe ruman. Danki, danki ku nos por a studia les huntu atrobe. Ami a kaba ku mi parti, ta spera ku abo tambe lo hasi di bo. Sali efo partié pa otronan. I mañana, mañana, ke hay mañana? Mañan ku Dios ke ta otro les kayente kayente. I te mañan ku Dios ke.